Hello guys, chigawo cha kumadzulo Comrade Mtanyo watibwereserano programu ya nkhanga zaona imene tsiku la lero watulutsa report imene anthu ambiri akhala kuyidikirira ija, ndipo ndikupemphani mukhale pomwepo ndikumvesera mwatcheru, osayiwala kupanga subscribe komanso kupanga share link kuti anzanunso nawo aonere ndikumva china chilichonse mmene zikuyendera. Nkhanga zaona. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli, amalawi nonse konse kumene muli pa dziko lapansi. Mwaswera bwanji, tsiku lanu linali bwanji. Programu imene ambiri akhala akuyembekezera ndi imeneyi, angakhale mbali imeneyoyo yakhala ikuyimba mafoni. Kodi programu ya nkhanga zaona ifika nthawi yanji? Chifukwa tikhala tili m'mipando kudikira ndi kuyembekezera kunena kuti timve kuti ripoti la ndege likuti bwanji. Amalawi, ripoti limene likuperekedwali ndi ripoti original genuine limene aku Germany atabwera analipanga. Komano ndizomvetsa chisoni kuti ndrama yokwana 20 biliyoni yaonongeka chifukwa chofuna kusintha ripoti kuti ayikemo zabwino zimene zinalimozo azichosi. Nde chifukwa chonoti Limpopo FM kuchokera ku State House, ma department onse aboma, kula azintolankhani athu tinachita mwayi, azintolankhani athu anatitumizira ripoti limeneli. Ripoti ili tilinena mmene lilili, sitikufuna kuonjezera mmene lilili. Kumbukirana Malawi kunena kuti anthu aku Germany aja samaziwa mayina a anthu aku Malawi. Nde iwo poperekanso ripoti lawo angopereka ripoti limene iwo aona chimene chinapangisa kuti ndege igwe. Komanso tikhala ndi ripoti la chipatala, achipatalanso zimene ananena. Nde zikhala ndife amalawi tione kuti kodi gwelo la zonsezi lachoka pati. Ngakhale ripoti lasinthidwa, tamva kunena kuti mande likubwerali aboma akhalaso nawo akufuna kutulusa ripoti labodza. Anali pa meeting kukambirana ndipo agwirizana zoitana mafumu ku State House, zoitana mabishop, zoitana azibusa, aitananso a Public Affairs Committee. Ndicho linga chonena kuti akapase ma envelope komanso
afuna akauze kunena kuti ine ndikufuna ndituluse ripoti malinga ndizo kamba za anthu. Ine ndaganiza zotulusa ripoti choncho amalawi chigawo chakumadzulo kuno Limpopo FM tikupasireni report. This is Comrade Ntanywa for Limpopo FM. Tufuna chilungamo chioneke maifa ya Southern Stream tunakwesa ndege tufunanso depend from a platform Limpopo FM yachina Comrade Ntanywa tufuzani ndikuuza ziko chilungamo tipempheso bakili Blues TV auze nyama lao chimene chinapa vice president chomwe chikufuna chioneke makumbukisa Malawi chioneke matembero wabwere baiwe ndi banjala kulindisoka isimu yangu naye nibwere pamutu pako. Amalawi nonse pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Ofisi yathu ya Limpopo FM kupyolera ku nkhanga zaona ikubwera ndi ripoti loyamba limene tikubwera nalo ndi ripoti limene anatulusa akuchipatala. Ripoti la kuchipatala linanena kuti anthu onse amene anali mu ndege anamwalira chifukwa cha ululu kapena kuti kupweteka kwa mabala omwe anali pa matupi pawo, omwe amasonyeza kuti anachita kukhapidwa kapena kuti kutemedwa ndi anthu osadziwika bwino komwe anachokera sikumadziwika. Kutemedwa kumeneku kunachitika mkatikati mwa anthu 9. Anthu ena mwa anthu 9 anapezeka ndi zipolopolo mkati mwa matupi awo, komanso ena m'mitu mwawo munapezeka maenje omwe amasonyeza kuti alipo anthu osadziwika anachita chipongwe anthuwa. Kupanda anthu achipongwewa, anthu onse amene anali mu ndege akanakhala ndi moyo. Ripoti la kuchipatala likutiuza kunena kuti azibale athu anamwalira chifukwa cha ululu, chifukwa cha kupweteka kwa mabala amene anali pakati pamatupi awo. Choncho Amalawi tikufuna tikudziwiseni kunena kuti anthu 9 aja imfa yawo anachita kukhapidwa, kutemedwa ndi anthu osadziwika bwino, chifukwa achipatala iwo sanaone anthuwo. Ndi ripoti la kuchipatala likuti mabala amene anapezeka ndi anthu pa matupi awo chifukwa cha ululu
anapangisa kuti anthu aja amwalire, komanso ena mwa anthuwa ngati msilikali mmodzi anapezeka ali ndi chipolopolo pamutu pake, komanso malemu Shaniru anapezeka ndi chipolopolo mmutu mwawo. Ndi chifukwa chake tinauzidwa ife akubanja kunena kuti maliro akangotengedwa akangoenda straight akayikidwe, cholinga amafuna tisaone zimenezo. Koma report original la kuchipatala likutiuza kunena kuti anthu anafa chifukwa anachitidwa chipongwe ndi anthu osadziwika bwino. Report likutero. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. I'm coming back now. Ndi report kodi andege atabwera anati chani. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Ndikutero pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo pamene tikupereka ripoti, malipoti akuchipatala komanso malipoti aku Germany. Chigawo cha kumadzulo kuno tikufuna tibwere ndi ripoti limene aku Germany atapanga kafukufuku wawo atampeza. Kumbukirani Amalawi kunena kuti mundege munapezeka kuti transponder munalibe, black box imene munalibe, ndipo itasakidwa black box imeneyi inakapezeka zonoti imasungidwa ku State House. Situkuziwa ku State House kumakhala ndani, ndipo Amalawi muziwe nokha kuti amene amakhala ku State House ndi wakuti black box inakapezeka ku State House. Kulephera kumene analephera anthu amene amasunga black box anayiwala kunena kuti black box ija imakhala ndi kanthu kamene kamaseja ndi kufufuza kuti black box ili kuti. Kanthu kamene kaja nkamene kanaulula ka navigator GPS imeneyi ndimene inafufuza mpaka ndikupeza pamene panali black box. Ndi black box inakapezeka kuzonena kuti ili ku State House. Sindikudziwa kuti kuli ku State House kumakhala ndani. Amalawi nokha muziwa amene amakhala ku State House, ka kumakhala msilikali, ka kumakhala ndani, nokha Amalawi muziwa anthu amene amakhala ku State House ndi kumene kunakapezeka black box. Ma expert aku Germany atabwera atapanga kafukufuku wawo akunena kuti ndege inachita kukoledwa
ndi magineti ili mlengalenga. Ndege inachita kukoledwa ndi magineti ili mlengalenga ndi anthu osadziwika bwino. Tikukumbukira Malawi wa Bakiri TV anayankhula za anthu aku Israeli amene anabwera mdziko losadziwa, boma silinanene cholinga cha anthu amenewa. Ndiye ndege imene inali mlengalenga ndimene inagwira ntchito imeneyi. Mlengalenga munapezeka ndege ya chilendo imene angakhale ku airport amene amachita operate kuona kuti mwalowa ndege zingati mdziko muno, zatuluka ndege zingati, anapezeka zonena kuti ndege yokhayi anayibisa kuti isadziwike palada, kuti kafukufuku akamachitika ndegeyi isaoneke. Koma popanga kafukufuku aku Germany apeza kuti ndegeyi imachita kukokedwa ndi magineti. Nthawi imene pilot amayesesa kuti ndegeyi aichite control mwa emergency itere, ndi nthawi imene oikokawo amaikoka, ndi kunali kulimbirana pakati pa oikoka ndi pilot kuti mwina atere. Ataikoka ndi pamene ndege ija inaenda, anaitsitsa pang'ono pang'ono mpaka inatsika pansi. Ndipo opanga kafukufuku akunena kuti ndege yapezeka inaenda opanda mafuta. Ndi Amalawi mukhoza kuona kunapita akaidi amene amati akupita kukapanga service, amati ndege ikukapangidwa service. Kodi nkaidi angapange service ndege? Nde akafukufuku aja akunena kuti ndege pamene imanyamuka inalibe mafuta okwanira. Nde mafunso ndonena kuti zinatheka bwanji kuilola ndege kunyamuka ilibe mafuta? Ino amene muli ndi magalimoto, mungalole galimoto yanu iyende musanafike pa filling station kuyika mafuta? Kodi amene anapopamo mafutawa ndi ndani? Ndege tu inaenda yopanda mafuta. Ndege inakoledwa, ndege inaenda yopanda mafuta. Pilot tikuti anayesesa kuti atere mwadzidzidzi, koma zinakanika chifukwa cha kukokerana kapena kuti kulimbirana komwe kumachitika kumene kunalipo. Mlengalenga munali ndege imene inali ya chilendo yomwe imalimbana ndi ndege imeneyi yomwe achilima ndi anthu ena anakwera. Ndipo ndege simapezeka palada chifukwa yemwe anali mu ofesi yoona za ndege zolowa komanso zotuluka anasokoneza. Apa ndi pamene mungadziwe kuti ngozi sinali ya chilengedwe, inali yokonza. Ndipo akuyankhula kunena kuti ndege ikachita ngozi ya chilengedwe imaonesa zinthu izi.
ngozi ya chilengedwe ya ndege imaonesa zinthu izi. Simaphwanyika ngati mmene inaphwanyikira ndege imeneyi. Ndege imayenereka kuti iyake. Ngati si nga yake ndege ija imatera, koma mwina makupe ndi kuthyoka, matayala ndi kuthyoka, komano ngati sina yake anthu amene ali mu ndegemo amapulumuka pokhapokha. Ngati wina anali ndi maganizo onena kuti ndidumphe, amapezeka kuti amene uja wamwalira, chifukwa mmakhala zachitetezo mu ndege zowafuna kuwatetezera anthu amene ali mu ndege muja. Zinakanika bwanji anthu amene anali mu ndegewa kuti akaziteteze ndi maparachuti amene anali mu ndegemo? Ndi chifukwa chake ndege inasisidwa bwinobwino ndi kutsika pansi mpaka anthu anapanga zimene iwo amazifuna. Ndipo akuti chodabwisa ndi chonena kuti ndegeyi ikuoneka kuti imamenyedwa ndi mahamala, kusonyeza kuti nthawi imene anthu amauzidwa kuti tiyeni tizipita kaye tibweranso, ndiye kuti anthuwa ndi pamene amalimbana ndi kuyiphwanyaphwanya ndege, amalimbana anthu osaziwika bwino aja, amalimbana ndi kuononga miyoyo ya azibale athu. Ndege sikuti inachita kugwa yayi, koma inatsitsidwa bwinobwino ndi anthu omwe anali mkati m'mitambo, amene anali mu ndege imene inabisidwa palada ija. Ndipo zasonyeza kuti kuyimisidwa kwa kafukufuku wa ndege kunali kwa zifukwa kuti mishoni imene inakonzedwa ndi anthu amene sakuziwika, kuti china chilichonse chiteke. Ndipo kuchedwesa kokasaka ndi kupulumusa anthu aja kunali kwadala. Nkhani ndiyonena kuti Army Commander a Valentino Phiri, mukamva nkhani muchitepo chani? A president a dziko la Malawi mukaiva nkhani mukuti bwanji? A Inspector General wa Police mukamva nkhani mukuti bwanji? Anduna ya chitetezo, anduna ya polisi, anduna ya information, kapena tinene kuti Army Commander a Valentino Phiri, nkhani mukuti nayo bwanji? A president a dziko Lazarus Chakwera, nkhani mukuti nayo bwanji? A Inspector General Mayolamu, nkhani mukuti nayo bwanji? Azikhale ng'oma mukuti nayo bwanji? Akumkuyu mukuti nayo bwanji? Nanga ahare mkandawire mukuti nayo bwanji? Anthu 6 ino muliuza chani dziko, okhala anthu amene dziko la Malawi limayang'ana inu? Kodi chitetezo cha dziko chilipo apa? Amalawi tonse tikukupemphani mutifufuzire anthu omwe anachita izi kuti tiwadziwe. Nonse anthu 6 mwatchulidwa mukuyenera kutula pansi maudindo anu kuti pakhazikisidwe komiti, independent committee
ya commission of inquiry kuti ifufuze. Ngati simukutula udindo pansi mutifufuzire. Nde pa Limpopo FM tikupereka 30 days kuchokera lero. Amalawi tikhala tikuwerenga 30 days mutidziwise kunena kuti kodi anthu amene anapanga chipongwe chimenechi ndi ndani. Ife ngati ali Limpopo tikufuna tisimikizire dziko lonse kunena kuti tizakhalanso tikubwera kukuwuzani kuti kodi anthu amene akukhuzidwa ndi plot imene inachitidwa apa ndi ndani. Lero timapereka ripoti limene latuluka, koma ulendo umene tikubwera after 30 days tikhala tikuzanena kuti auche anali nawo mission, ku polisi kunali wakuti, ku army kunali wakuti, ku state house kunali wakuti, nduna za boma kunali wakuti, mpaka tidziwe mutu weni, mpaka Amalawi adziwe pothera pa nkhani. Izi zilibe kusakana. Sine nimapanga kafukufuku wa ripotiri, sine ineso ndangopasidwa. Nde pano Amalawi tikufuna zona zake zenizeni, anthu amene anapanga zimenezi agwidwe ndipo aone chilango. Musamasake anthu amene akubwera ndi chilungamo. Nde nkhani ndionena kuti Amalawi akufuna adziwe kunena kuti zinakhala bwanji. Ine Comrade Ntanywa pa Limpopo FM tisiyane pomwepa. Muli bwanji a Jessica Bwira. Ndili ndi audio yanu musanathawe ku UTM imene mumamnyoza Lazarus Chakwera. Lero mukuyima pachulu ndikumamtamandira Lazarus Chakwera. Nde ndikufuna ndikuyalusena anthu inu. Andale mmafuna muzaphunzitsa anthu mukafuna kuti inu mpange ndalama. Nde ndili ndi audio imene yoyo ndikamabwera ndi program ya Nkhanga Zaona a Jessica Bwira ndikufuna anthu adziwe, komanso a President Lazarus Chakwera amene mukuwatamandira kuti ndi munthu abwino, ndikufuna kuti amve chimene munachokera ku UTM. Pochoka ku UTM munalankhula mawu a Jessica Bwira, mukwauza a President amalemu achilima, kwauza zonena kuti President Lazarus Chakwera ndi wakupha. Ndi chifukwa chani inu achilima mukufuna kupanga mgwirizano ndi a Lazarus Chakwera? Ngati zili zimenezo ine ndikuchoka muchipani musalemo. Ndelero mwakamulondola munthu amene mumanena kuti wakupha uja. Ndikubwera ndi audio a Jesse Kabwira. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. We don't want to play. Ndikufuna andale musiye zibwana zimene mmapanga kumaseweresa Amalawi, mukafuna kupeza ndalama kumanamiza Amalawi. Ndiye nonse andale amene mmafuna kuanamiza anthu ndicholinga chonoti mupeze inuyo phindu zimenezo zikutha. This is 2024, it's not 1965. So manena kuti muzaphunzitsa anthu. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM.
nanga kuchikangawa kusibona piteko. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndikatelo sa Malawi tisiyane pomwepa ndati Limpopo FM ikupereka 30 days kunena kuti tidziwe azisogoleri 6 wa atiuze kunena kuti kodi anapanga chipongwe chimenechi ndi ndani, analola bwanji ndege kukalowa mudziko mwathu kusanza kuti chitetezo palibe. Ngati kuchokera lero after 30 days sizi kuchitika, nonse amene muli pa ploti imene munapanga kuti muthane ndi chilima nonse mukululidwa. Zikhalira nda polisi kumanga osamanga koma boma linalo likhala ndi full information. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi ndikufunireni zabwino zonse chifukwa munali nane pa program imeneyi ya Nkhanga Zaona.